Kardom don atum, ilitum kachere nangji akenangsot thepik don atum. Nanglitum matha ma mathathe ma? Pining 2026 achiklo jon vang thakthak, ilitum Karbi akhei atum akhailo chongdat dampo, haladak kachongdat adim along mat apran damjui. Mate kevang ahut tovar abeng pine pangthek thekthe atum khangdun chek. Mate train along pen keklo. Lapuson abirta longpiklo ilitum news channel along punon social media along an jui phonlo. Ilitum Karbi akhei atum kepho dopiklo. Lasi akhailo kangdat dam along kedo kedam lapen kecho kachere akenangsot. Patumi hetlang, Dhoniram Tisso. Alangli ke Karbi Anglong asor lo, sita non abangke Hojai district si parlo pondetlo, Karbi Anglong kalidetlo. Lasi alangli Kerala an chongdat damlo, haladak adim amatsi alangli chevoijuilo pusi news channel along ta theklonglo lapen social media along theklongbomlo. Lasi alanglitum dak ahem arit kachevanji aphan akesung thepiklo non. Athema ilitum akhei ke chechini replo, ko-ansi kesung, ko-ansi keduk ma ke. Lasi dak kevanji aphan Karbi Anglong kethe keding CEM punon, MP punon, sob angton aphan tame kachiningri do. Lasi labangso alam arjan nanglitum share pivek tha lapen kerap kelongji aphan ilitum kacherapdun kenangsot don atum. Tangte nanglitum lang-ik tha, jimso memelo. Kethe alo pute kali kibihek akla. School ni kosonlo kachetoidunpo. Alangtum mane an mari pidi, school an mane mata pidi. Cycle ave nata, non nata cycle heno, school nata dunlongle pini pen dui dinlo. Anke koson ma. Baba kosonlo pupu aphan ke? Pupu aphan van nangpo di? Nangli sopo inutvet ma? Inutvet, inutvet ta jo, nangchevoi pijuilo jo. Pilu ka jo ne chongdat damlo. Anke, anak avi pijamlo jo. Men Purnima Timungpi. Lapen neli hem asor abangke Dhorom Tisso. Keduk ajoine Kerala an chongdat damlo, non abangke koson pen koson ne haladak chevoi-ikjuilo lasi neliphan nangrap-ik tha, akethe keding, akai Tuliram sir. Ajat pen tame nephan arang vo tame hem nangpachevanvek tha. Non netum osomar bang bangkethom vet banghini vet ta bikrai le, lasi please pen neliphan nangrap-ik tha. Arang vo tame neliphan hem an nangpachetheklong-ik tha, neliphan nangrap-ik tha, akehai sir Tuliram Ronghang, nangliphansi nangchoningrilo. Non netum keduk ajoine arang vo anta netum chevan thekthedetlo, lasi please nangrap-ikvek tha. Nangliphansi akhalo, lasi ake. Hello. Oh, kardom akehai, nangli men koson ne? Neli men ke Monjit Bey. Oh, nelitum Karbi Anglong Live News Channel pen arjulong, nanglitum klemrappet jirpo lo. Patuve kopine alam keklang lasi, amen koson lapen kopi aghotona pensi lason keklang ma, laso alam klardak pen nangpachinidun ma? Ini ke nelitum kam keklem ma, keklem rappet he. Kaprek kaprek he. Rasta bote helo ring lang. Anpar ke laso alam abangke mane kosonlo pulote neli ta la-an chinidun-o-e he. Mane alam abangke lapulo, heart attack to. Heart attack pensi mane amrit abang mane chevoi-ikjui ajatlo. La alangli amen kam abangke alangli kam klem adim along mat pen chevoiji ma, mate alang house rent along? Hospital along ajat. Hospital along? Hospital along si, hospital along si ajatlo. Mane adap prang ponlo he. Latum la kam keklem rappet atum mane adap lang la, malik pine ajat atum pen mane ponlo, mat hospital along mati mane kill ajatlo. Kopi company lo nang, kopi company lo alangli klemdun ke? Ene ke lapu restaurant along si kam keklem ajatlo. Kopilo restaurant amen chinidun ma nangli? Restaurant amen ke Arvind Grill. Adin Grill. Arvind Grill. Arvind Grill di. Kerala ke kopuso side lo lake? Kerala ke lake Thrissur, men, sini lo, Thrissur lo. Police station ke? Police station ma? Police station ma? Itu. Hello? Amen si nai, amen si nai pu bo. Oh, la, kali police station. Oh. Koloso police station under lo lake? हाँ, ये कौन सा police station का अंडर है? ये। हाँ। कौन सा पुलिस स्टेशन का अंडर है? ये केस है? हाँ। केस है। केस किधर है? उधर पास ही। East police station. हाँ, east police station हो। Oh. Ante koloso hospital lo alangli kachevoi ke? Kachevoi abang ke hospital, Daya hospital na? Daya। Daya hospital में अभी जो मालूम है, मालूम है। अभी हम लोग जिला हॉस्पिटल में आया। मालूम है अभी, जो मरा है ना, वो दया हॉस्पिटल है ना? दया हॉस्पिटल को। Daya hospital di? हाँ। Non mai kithi arpu mo nangsi dolo ante? Kithi amonit abang ma? Oh. Kithi amonit abang ke non sorkari hospital si van jata jalo non abang ke. Ante hadak ke komatsi kelangdunlo non mat ke? Hadak kelangdun abang ke, dak nelitum arong pen la Tebok Terai arong sor amonit atum do he, Langlu atum he. Langlu atum mane bahini ne do latum si mane kelangdun ke hala kam keklem staff atum dolo, ke manager dolo. Joton aja lo, man ante ke hala neli phan ke pu. Ante lo koson lo, le hospital thang la, hospital authority abang thang lam avelo he. Non abang ke hala avelo. Restaurant ahemphu atum kopilo nangtum aphan lamchak nangpi ke? Inut lamchak nangkipi, lamchak nangkipi ke pulo la non dak pen mane keponji aphan he. Dak pen amonit aphan keponji aphan mane bebosta mane flight along si mane keponji aphan bebosta mane nangkipidun ni pujaplo. Nanglitum ahin si demand ma alanglitum si ningjelo? Mane, malik he. Alang, hala kedo hotel amalik he. Hotel amalik atum si mane kaningje jalo. Oh, nangcherapdunpo pu jalo he? Oh, nangcherapdun mane dak pen ekdom hem anlo mane. Oh. Tong choro lo ke ante. Amen Dhorom Tisso pu. Oh, nangli men ke? Neli men ne Monjit Bey. Nangli rong ke? Neli rong ke Haldiati. Oh, rong be rong ke, Haldiati, Haldiati Langka Rom Tisso rong pu. Oh, to. Choro parlo.